איז א ווארט וואס מען רעדט עס אלע יאר, אבער עס איז נישט א ווארט גערעדט, גערעדט, געזאגט, ס'איז א ווארט וואס מען טאר עס, ס'איז נישט גענוג אלע יאר צו איבער'חזר'ן, און ס'איז נישט גענוג אפילו אלע טאג איבערצו'חזר'ן אין די טעג, נאר נאר פורים נישט פארגעסן פון דעם ווארט, כדי עס זאל נישט ארויסגיין פון קאפ, וויסן וואסערע כוחות דו פארמאגסט פורים. און נישט ארויסגיין פון קאפ אינגאנצן פורים. דער עולם געדענקט דעם ווארט, יא? שם משמואל. חזר'ט זיך עס איבער, אבער כדי מען זאל זאל אריינגיין טיף טיף, נישט גערעדט נאר אריינגיין אין קאפ. וויאזוי שטייט אין מגילה ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה חמישים אמה ובבוקר אמור למלך. וואס הייסט אמור? פאר מלך זאגט מען? געסט אים א פקידה? געסט אים א פקידה? הייסט אים? אמור למלך? תבקש מהמלך און דארף שטיין. תבקש מהמלך, תשאל מהמלך, וואס איז אמור? געסט אים א פקידה? און די שענסטע זאך פרעגט ער, מ'זעט א האן האט עס טאקע געמאכט. וויאזוי שטייט שפעטער והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי, וואס איז לאמור? וואס איז אמור? אוי רבותי זאגט ער א מאמר נורא נוראות זאגט ער, נורא נוראות. די גמרא זאגט אין מגילה ט ו ווער ס'געדענקט ויזעק זעקה גדולה ומרה, מרדכי הצדיק האט געשריגן זעקה גדולה, וואס איז געווען די זעקה גדולה זאגט די גמרא רב ושמואל, א פלוגתא רב ושמואל, רב זאגט אז וואס איז געווען די זעקה גדולה ומרה האט געשריגן גבה המן מאחשורוש, געוואלד צו וועמען גיי איך, אזוי וואלט איך געלאפן צו אחשורוש, אזוי וואלט איך געלאפן, אבער אז המן איז גרעסער פון אחשורוש צו וועמען וועל איך גיין, קענסט דאך רעדן צום לאמפ יעצט. המן איז גרעסער פון אחשורוש, דאס איז געווען זעקה גדולה ומרה, ער איז געווען גרעסער, און למעשה ברענגט אויך א מדרש, דער מדרש זאגט וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, זאגט דער מדרש, מלמד שעשה לו בימה למעלה מבימתו, אחשורוש איז געווען אזוי פאר'כישופ'ט דעמאלטס אין המן, ער האט געמאכט פאר המן'ען א בימה העכער זיין בימה, המן איז געווען א העכערע בימה, און למעשה דעמאלטס איז געווען בפועל, ער איז געווען העכער פון אחשורוש, גאר און ממילא. קומט אויס אז ס'איז געווען טאקע די מצב אמור למלך, זאגט דער שם משמואל, אמור למלך האט געקענט הייסן מלך אחשורוש וואס צו מאכן ווייל ער איז געווען גרעסער. דאס איז רב ושמואל אמר פחד נורא ווי די גמרא זאגט. שמואל אמר וואס איז געווען די זעקה גדולה ומרה? גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה. גבה, די רשי זאגט גלייך ס'איז בלשון נקיה. מ'האט געמיינט להיפך, ניין פארקערט, גבה מלכא עילאה ממלכא תתאה איז טאקע געווען אזא מצב, דער רבוש"ע האט אריינגעגעבן אזא כח דעמאלטס אין המן, האט אים געגעבן אזא כח אז אמור למלך, מלכא עילאה, ס'איז געווען דעמאלטס א מצב אין אמור למלך, פון דעם איז נעבעך נחתמה גזירה. אמור למלך, ממילא קומט אויס אז דאס איז טאקע געווען די בילד זאגט ער, ס'איז געווען א המן האט נישט געדארפט הייסן, ער האט נישט געדארפט בעטן, ער האט געקענט הייסן אמור למלך. יעצט ער האט גוט זאגט ער, און איינמאל אז ס'איז געווארן פורים ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים בהם את עיניהם די כח אריבער צו אונז, און איינמאל הנה בית המן נתתי לאסתר די כח אריבער צו אונז, אז אין דעם טאג אמור למלך קען זאגן פאר מלכו של עולם וואס צו טון. די לשון זיינע, ער האט גוט די לשון השם משמואל, ומשום הכי, כאשר ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ולא עוד, אלא שבית המן נתתי לאסתר די כח פון המן איז אריבער יעצט צו אידן, ניתן בידינו כח זה, וואסערע כח? אז די כשם שרשע זה לא היה צריך לבקש מאת המלך, רק היה בידו לצוות עליו לקיים רצונו, האט אים געקענט הייסן, כך ביום זה יש ביד האדם לומר לקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה מה תפעול, דרך אמירה וציווי, יעדער איינער האט א כח פון לומר מה תעשה מה תפעול דרך אמירה וציווי, כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה, יעדער שמויגער א צדיק גוזר, כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה לתלות את המן, וואס הייסט לתלות את המן ולמחות שמו, אלע צרות, אלע מחלות, אלע פראבלעמען, בגוף ונפש זיך המן מיט דאס. האט דער יעדע איד דעם כח כך ויש ביד האדם לומר לקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה ומה תפעול דרך אמירה וציווי כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה לתלות את המן ולמחות את שמו מתוך ליבו של עצמו על כל פנים אמנם זאגט ער בתנאי קודם למעשה ווייסט ער וואס? אז עס אזוי שרייען פונקט ווי המן האט געוואלט הענגען מרדכי די זעלבע אמור למלך אזוי זאגט ער אמנם בתנאי קודם למעשה שאמירה ווען דו ביסט עפעס מתפלל צריכה להיות לא מן השפה ולחוץ געזאגט אלא בכל אוות נפשו ובאותו חשק ורצון נמרץ שהיה אז להמן לתלות את מרדכי און די זעלבע אין ואז בוודאי זאגט ער אמירתו תעשה פירות וזה שאמרו חסידי קדמאה שבפורים יוכל כל איש להיוושע על ידי יתברך יעדע איש קען געהאלפן ווערן פורים דאס איז די מקור. יעדער איד, יעדער שמויגער א צדיק גוזר, אוי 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 וואסערע כוחות, ווייסט ס'איז דא א לשון אין חידושי הרי"ם, מען זאגט דעם לשון אין ספר, בפורים יש כל כך עת רצון, דעמאלטס אזא עת רצון, שכל איש ישראל יכול לפעול לאין שיעור, נישטא קיין שיעור לקראת פורים, ס'איז נישטא קיין שיעור, אך פן ידרוש שלא כהוגן, אסאך מאל א מענטש וועט בעטן עפעס נישט, לכן כיבדוהו חז"ל בכוס, און געהייסן טרינקען, וועסט נישט קענען בעטן. און ער ברענגט צו צו דעם מעשה פון בעל שם הקדוש, אז וואס? אז ס'איז געווען אמאל עצירת גשמים, און מ'האט מתפלל געווען און געפאסט, מ'איז נישט נענה געווארן, מ'איז נישט נענה געווארן, ס'איז נישט גערעגנט, האט דער בעל שם הקדוש געשיקט תלמידים זאלן אראפפארן צו וועמען? אראפפארן צו יענעם און יענעם שיכור, עפעס א שיכור, און האט דער בעל שם הקדוש געזאגט מ'זאל ווארטן ווען ער ווערט ניכטער און דעמאלטס זאל מען אים בעטן אז ער זאל מתפלל זיין. שוין, זענען אראפגעפארן געטראפן דעם שיכור, טאקע א שיכור, א גארנישט, שבגארנישט, און ער איז געווארן ניכטער, האט מיר געזאגט די בעל שם הקדוש האט געבעטן א ברכה, זאלסט מתפלל זיין, זאגט ער, האקט ער צו קאפ, וואס איז א ברכה, איך ווייס, איך קען דאווענען, איך בין, ער איז געווען א אינגאטשל, די בעל שם הקדוש בעטן טו א טובה, קום לאמיר זאגן אפאר קאפיטלעך, איך באקוק אידן ווארטן אויף רעגן, ער האט אנגעהויבן צו זאגן תהלים און גלייך איז אראפגעגאנגען א גאס, זענען צוריק געגאנגען צום בעל שם, האט דער בעל שם הקדוש געזאגט, דער איד איז טאקע א גארנישט, א בעל עבירה'ניק געווען. אבער איז איינמאל געווען אויפן וועג צו א עבירה מיט א בינטל געלט, פו, וועגן די עבירה, וועגן די עבירה, השם ישמרינו איז ער געווען מיט א בינטל געלט, וועגן די עבירה, אינמיטן וועג האט ער געהערט א קול צעקות וילולות פון עפעס א בור, האט ער געפרעגט וואס איז דאס געווען, ס'איז געווען א אלמנה מיט יתומים וואס דער פרץ האט אריינגעווארפן אין בור ווייל ער האט נישט געהאט צו באצאלן חכירות, זיי האבן נישט געהאט צו באצאלן שכירות, האט ער זיי געלייגט אין בור, אמאליגע צייטן דער פרץ האט געלייגט אין בור איז געווען אין בור מיט מכות עד מוות, ס'איז געווען מכות עד מוות, און ממילא האט ער געהערט ווי זיי שרייען און וויינען, די אלמנה מיט די יתומים, האט דער בעל עבירה'ניק דער שיכור געפרעגט דארטן, האט געפרעגט ווער, וויפיל געלט דארף מען באצאלן? ער האט געהערט ס'איז פונקט געלט וויפיל ער האט געהאט אין בינטל, און דא האט ער געהאט א נסיון ווייל ער האט דאך געוואלט די עבירה, האט ער גענומען די געלט אויף די עבירה, בקיצור איז גבר על יצרו און האט גענומען די געלט און פודה געווען די אלמנה מיט די יתומים, און האט נישט ער האט נישט געזינדיגט. דעמאלטס האט די בעל שם הקדוש געזאגט געווארן א רש אין הימל, און האט געוואלט גוזר געווען אין הימל ככל היוצא מפיו יעשה, וואס ער בעט מוז מען ממלא זיין. מארגן וועט ער בעטן איך ווייס וואס, יא, איך יענער שמויגערל, און דערפאר האט מען גוזר געווען גלייך אין הימל ער זאל ווערן א שיכור, דערפאר האט דער בעל שם הקדוש געהייסן זאל אים כאפן אן ניכטער. וויל איך נישט ארום מסיים די מעשה, דאס איז יעדע איד פורים, יעדע איד קען פועל'ן וואס ער וויל, אלע עולמים, רק פורים יש כל כך עת רצון זאגט ער, שכל איש ישראל יכול לפעול לאין שיעור, נישטא קיין שיעור וויפיל, אך פן ידרש שלא כהוגן כיבדוהו חז"ל בכוס, נאך א מינוט. האט דער מענטש שכל, איז פארן כוס ענדיגט ער תהילים, אינמיטן כוס קען ער אויך שרייען און וויינען, אבער מיר וויסן ווי אזוי צו טרינקען, דעמאלטס פועל'ן, אבער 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 ער גיבט א ענדיג תהילים היינט רוב תפוצות ישראל אכשר דרא ווי נישטא קיין מנין תהילים, הא? ווי נישטא, זה בקודש חצות לילה, ס'דא פארטאגס, ס'דא דריי אזייגער, ווי נישט? ווי דער מראה יחזקאל זאגט, אסתר המלכה פרעגט, אחשורוש פרעגט, מה שאלתך אסתר המלכה, מה בקשתך עוד וסייעות, וואס הייסט עוד? האט ער נאך גארנישט געגעבן, וואס זאגט ער עוד? זאגט ער, זאגט ער דעם ווארט אז מען זאגט ביי עננו זאגט מען כדבר שכתוב בו טרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע, זאגט ער אזוי, טרם יקראו, א מענטש ווערט אויף טרם, טרם הייסט אויף עסן, אויף פרנסה, אויף געזונט, אויף נחת, זאגט דער אייבערשטער ואני אענה, איך ענטפער אים גלייך, איך האב באשאפן איך דארף אים געבן צו עסן, איך האב באשאפן איך דארף אים געבן צו חתונה האבן, טרם, ער בעט אויף טרם, ואני אענה ענטפער איך גלייך, עוד הם מדברים, ער האט פרנסה, נאר ער וויל נאך א צוויי מיליאן דאלער אין זייט. ער וועט שלאפן רואיגער, ער וועט האבן נאך א צוואנציג מיליאן דאלער אין זייט, ער וויל עוד! עוד איין מיט ער וויל עוד! אויף דעם שטייט נישט אני אענה, אויף דעם שטייט ואני אשמע, איך הער זאגט די אייבערשטער, איך הער, מ'וועט בודק זיין צו ס'קומט זיך דיר, צו ווילט צו, מ'וועט בודק זיין, ואני אשמע שטייט נישט אני אענה, אבער פורים איז אזא גרויסע זמן און מה בקשתך עוד ותיעש, די אייבערשטער זאגט דיר לאמיך הערן דיין עוד, איך וויל הערן דיין עוד, דו האב שכל נאר, האב שכל. שכל אין בעט, רייס אריין ווען די געט מען עפענט דיר אלע טויערן אלע טירן, ווייסט א שכל, זאגט נאך א סאטמאר רבי האט געזאגט אז אז די אין בבלי שטייט תם היום, תם היום די הגדה, אין ירושלמי שטייט טיפש מיינען, רשי אויך אין סוף פרשת בא כי שלחו מיר, אין ירושלמי שטייט די שאלה שאלת טיפש, טיפש מהיום, סאטמאר רב געפרעגט ער איז נישט קיין חכם אבער נישט קיין טיפש, וואס האסטו געמאכט א טיפש האסטו געמאכט פון אים, ער איז א תם. ווי האסטו געמאכט דעם ירושלמי א טיפש פון אים? זאגט סאטמאר רב, זאגט סאטמאר רב, יא אין בבלי איז ער א תם, אבער אין ירושלמי אווירא דארץ ישראל מחכים. און דא איז ער נאך געבליבן א תם איז ער א טיפש. אז ס'קומט אזעלכע טעג פורים און דו דאווענסט אוי איי מסוגל ליגט וויין כאפ א תהלים פונקט ווי פונקט ווי פונקט ווי צוויי וואכן צוריק איז א טיפש נישט קיין תם. יא נישט קיין תם איז א טיפש'ל. האב שכל מען גיט דיר אזעלכע גרויסע זמנים גרויסע זמנים מען ווייסט מען זאגט נאך די גמרא לערנט דאך ארויס אין מגילה אז ואמר רב חלבו אמר רבינו חייב אדם לקרות המגילה בלילה ולשנותה ביום שנאמר אלוקי אקרא יומם ולא תענה בלילה ולא דמיון לי, איך פארשטיי נישט, פרעגט ער פורים איז אזא גרויסע זמן כל הפושט יד נותן לו, האסט נישט געהאט פון ווי צו לערנען אבער ולא תענה, אלוקי אקרא יומם ולא תענה בלילה ולא דמיון לי, אזא גרויסע זמן לערנסטו ארויס פון דארטן? זאגט ער הא גופא, פורים איז אזא גרויסע זמן, איז וואס דו האסט נאר נאכנישט אויסגעפועלט, האסט אויסגעפועלט דאס איז נאך ולא תענה וואס דו קענסט, וואס האסטו געדארפט דארטן, יא? דארפסט א חתן ווערן? און די חובות פון באנק זיין געדעקט? איז נאך גארנישט וואס דו קענסט פועל'ן, ווי די לשון חידוש הרי"ם, בפורים יש כל כך עת רצון גדול, שכל איש ישראל יוכל לפעול לאין שיעור, ס'איז נאך ולא תענה וואס דו קענסט. למה הדבר דומה? אויב דא אין די גאס אינדרויסן, וויאזוי הייסט די גאס דא פאראויס? ראפאפארט? זוויל, זוויל. אה, ר' שלמה מזוויל, אה. איז דא אין די גאס ר' שלמה זוויל, יא? דא אין די גאס זאל זיין יעצט א בארג, א בארג! פול מיט דימאנטן, בריליאנטן, מיט גרינע מאות, גרינע הונדערטערס, דימאנטן, בריליאנטן, און די באלעבאס, די בעל הבית פון די בארגל, זאגט ער, רבי איד, יעצט צוויי שעה, צוויי שעה, פאר דיר, צוויי שעה קענסטו כאפן וואס דו ווילסט, צוויי שעה איז פאר דיר, נאר פאר דיר, הא? אזא אינגערמאן ווי דיר, אזא פעיקע אינגערמאן, זעקס רענצלעך וואס איז, וויאזוי מען שלעפט זעקס רענצלעך ווייס איך נישט, אבער ס'איז אנגעפאקט, זעקס רענצלעך, און פון אלע זייטן, פון אלע זייטן, און ס'איז נישט גענוג, ס'איז פיל מיט דימאנטן, אנגעפאקט מיט דימאנטן, בריליאנטן, יעדע בריליאנט טויזנט דאלער, אנגעפאקט רענצלען, נאר לא זי אף זי, די שיך וואלסטו אנגעפילט מיט דימאנטן, בריליאנטן, נישט נאר דאס, אין קאפעליטש דא אויכעט, אין די הויערן אפילו וואלסטו אריינגעלייגט אפאר בריליאנטן, ווי נישט? נו, דו גייסט? ביסט צופרידן, יענקל? ביסט ניין, וואס איז געשען? האסט דאך די חתונה מאכן שוין אירע אירע אייניקלעך, וואס איז די פראבלעם? אוי, אבער דו ווייסט וואס איך האב איבערגעלאזט דארטן, אסאך אסאך מער וואס איך האב גענומען, איי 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 איי, הלוואי איך האב נאך קעש אין עס, איי. זאגט ער, דאס איז צוביסן פורים, ס'איז נאך ולא תענה וואס דו קענסט, האסט שוין געענדיגט תהילים, געענדיגט דריי מאל תהילים, ס'איז נאך גארנישט וואס דו קענסט פועל'ן. דאס לערנט מען ארויס, דאס טייטש וואס זאגט די שערים בפורים יש כל כך עת רצון גדול שכל איש ישראל יוכל לפעול לאין שיעור, זאלסט וויסן נאר אויסצונוצן יעדע מינוט, ווייל ס'איז נישטא קיין שיעור וואס דו קענסט דא פועל'ן, ס'איז נישטא קיין יעדער שמויגער א צדיק גוזר, יעדע איד אויף יעדן אויפן גרעסטן פארנעם. נו א לשון חתם סופר, ער זאגט אזוי באמת, ער האט דעם לשון חתם סופר, באמת פורים, אין דרשות זאגט ער עס אין דף קנ ו, ובאמת פורים יום טוב גדול לי, ווי דו קומסט אים אן. טאמער אין לענין קבלת התורה כלפי שביעות, ער מער מער פון שביעות, פארוואס? ווייל שביעות איז געווען קבלת התורה מאונס, כפה עליהם הר כגיגית און היינט ברצון, אדער כבלי בימי אחשורוש. קוקסט כלפי פסח, ס'איז מער פון פסח זאגט ער, פארוואס? ווייל פסח איז געווען מעבדות לחירות און היינט ממיתה לחיים. די גמרא אין ערבי פסחים. מ'פירט אויס די חתם סופר על כל פנים בהא סלקינן. על כל פנים בהא סלקינן. דפורים עדיף וקדוש מפסח ושבועות. עדיף וקדוש מפסח ושבועות. אזוי באהאלטן, ס'איז נישטא קיין איסור מלאכה, נישטא קיין קידוש, נישטא קיין הבדלה. נו ווייסט ווי די וועלט זאגט, א יום החופה אזוי גרויס, א שאד נישט איבערגעבן קינדער אין די הענט, יא? נאר מיט.